Asturias. Tres, dos, uno. Parte izquierda para Sura, parte derecha para Dani Peña. Viene Sura, viene Sura, viene Sura, viene Sura. ¡Uhú! El actual campeón del año 2019 de la carrera de campeones. Ojito, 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 vamos a ver quién se lo lleva. Dos, dos, uno, arrancamos. Uno, arrancamos la tercera vuelta. Lo está dando todo Nil. ¡Madre mía! Ahí viene Lucas Pedersoli. Arriba, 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 arriba. ¡Uhú! Victoria para ¡Aplauso para Dani Sordo! ¡Qué espectáculo nos han brindado! ¡Qué bonito! ¡Qué bonito! Bueno, el padre de Newville y Dani Sordo padre. Dani Sordo padre, Newville.